Kallis Siim, mu mõttekaaslane, tugiisik ja eluarmastus. Emil Lintsalu. Kui natuks aja pärast, Emil Vigel. Päris äge. Kui me seisame täna siin üksteise kõrval ja tunneme meid ümbritsevat armastust meie läheduste pool, tunnen ma end üle voolavalt õnnelikuna ja tänulikuna. Täpselt nii maagiliselt, kui mõissin, et olen sinusse jäägitult armunud. Oossa raks! Väga ilus oled. Mõlemad juba pillivad. Kui me 11 esimest korda nägime, siis kes oleks arvanud, et me siin 5,5 aasta pärast siin vidrikesel valmistume abielluma. Mäletad seda hetkeks, kui ma vaatasin sulle sügavalt silma ja palusin, et sa mind mitte kunagi ei jätaks. Ja sa lihtsalt muigasid ja lubasid, et sa ei jäta mind kunagi. Ja täna me seisamegi siin. Enam ei ole pääs. Emili. Ei, ma vist ei julge sulle otsa vaadata. 23 aastat oled olnud sa mu parim sõbranna. Minu kõige lähedasem inimene. Minu õde. Täna nähes sind siin abielu naisena. Ma ei saaks olla uhkem lihtsalt. Ma tunnen, et sinuga alati turvalisena, armastatud, hinnatud ja ilusa naisena. Viimast sa lihtsalt ei lase mulle ära unustada ja tuletad igapäevaselt seda mulle meelde. Ma tahan sind tänada selle eest, et sa oled alati minu jaoks olemas ning meie suhe on tõestanud igati seda, et tegemist on tõelise armastusega. Meie koos veedetud aega on läinud kiirelt ja tegusalt. Me oleme käinud koos reisidel, käinud üksteise ülikooli lõpetamistel ja ka üksteist motiveerinud raskematel hetkedel. Ja mis on peamine? Me oleme alati üksteisest hoolinud ja armastanud. Hea meel, et Emilil oled just sina. Tundes Siimu kui spordimehe ja oma noorema vennana, siis julgen kindlasti väita, et jaksu sellel pikal teekonnal on tal kõvasti. Ma näen, kuidas sa Emilis ära ma paned. Ma näen, kuidas sa teda austad. Ma näen, kuidas sa teda armastad. Ma näen seda Emilist ja ma näen sellest, kuidas Emili sinust räägib. Ja ma näen, kui uhke on Emili selle üle, et tal on just selline mees, nagu seda oled sina. Sa oled parim, keda endale abikaasaks ja tulevikus laste isaks. Üldse saaks sind unistada. Mul on nii hea meel, et me saame ka edaspidi oma ühiseid mägesi vallutada.
Ma tean, et meil ei hakka mitte kunagi igav. Nii siis, Emili, ma luban sulle, et pean meie abielu kõige väärtuslikumaks enda elus. Ja luban, et investeerin siia ennast väga palju, et oleksime elu lõpuni õnnelikul koos. Emili, ma väga armastan sind. Tänasel päeval ma luban olla sulle vääriline abikaasa. Ma luban, et ma hoolitsen su eest. Valmistan üllatusena seda pasta bolognesed ja liiga tihti liiga palju kooke ja saiakesi. Aitäh, et sa oled valinud mind. Aitäh, et sa oled selline, nagu sa oled. Ma armastan sind jäägitult ja siiralt. Igavesti, sinu väike seniorita. Ma usun, et teie teekond saab olema ilus, värvikirev, aga pikk ja viljakas. Seega soovin teile veel kord õnne, rõõmu ja palju minisiimusi ja Emilid. Tõstame klaasi selle imelise päeva ja selle imelise paari auks.